Hello, hi guys, good morning. My YouTube channel DJ Damsai Vlog, nanglitum ta kadokave keta very happy, happy Lokhi Puja. Non ne kedamji ke heri Ronglangbung mane kagos asap se ke xerox dam me dochet, lasi xerox kuri damnang don marlitum de. Nanglitum aphrang video nanglangdun bom tha. So guys, neli non adukan along ke nanglenglo, non amonit aphan ta phone kori-lo, nanglenglelang adap rang mati jola. Lalo ke adukan ke non. Lomso pi ke vangpo pu, mane phone kori ke korilo, hem si dolang non. Xerox adukan ni ale ke nanglenglo, lake jo chetonglo non lo lalo. Ya. Jadi la nangli mane ke koson lapu Rajesh. Rajesh. Rajesh Ronghang, neli channel ta do. Nangli channel ta do. Channel amen ke Nihans Official Music pu, moi ke kelongpo. Lapu ke hele neli subscriber lo, lapu ta YouTuber lo. Banghini ta lo nelitum, Tibok Terai lo, banghini alangli nangthan mati ti. Nihang koson ha? Nihang Official Music pu. Nihang Official Music pu. Laso channel along nanglitum ta dam-ik tha, lapen alang channel ta lang-ot, subscribe ta kori thu don marlitum de. Kagos abang ke xerox kori tanglo, ladak dolo ta. Voter ID, sorry, voter ID ta. Bank passbook pen job card lo. Anpar ke labang bank passbook. Bank passbook lo la. Anpar non tanglo, hem kedampo pulo lasi. Don marlitum, neli non heri ke pine, heri kagos xerox kori dam abang ke nanglanglo, lasi non pini abang ke dhor heri Lokhi Puja munti di, pini ke ajo abang pute antu chelo puja la he. Pini ke abang puri si bonai puja lo la, neli hem Junmoni abang puri si bonapo, lasi non la pini ke chopo, lasi non dukan si puri abang namdampo, lasi la cycle dolo. Lapen si dampo rong adukan aro. Oh, non dukan ke nanglenglo non. Dukan ni han hala atta abang papating bomlo puja lo. Lasi non abang ke dhor alu abang ingvaidun bompo puja lo, lasi non la alu abang akimi kimi ingvai bompo, ilin abang si ponpo pon-oilo. Bojar kori tanglo, la dhup dolo, anpar ke la motor ma do dak, ke la jangthu refine, ke la jangthu keme 10 toka, Huggies, kong-er han pakija, ke la alu 1 kg, atta 1 kg. La-an helo pini bojar ke lasi. So don marlitum, neli non dukan along, dukan hem pen nanglenglo, non hem si dolo. La hem nanglenglo. La anpar ke non alomso aphi si pabonaipo, chardom, chardi era aphi si aro Lokhi Puja ke dhor ajo si chardom bom, chardi dum mati di. Ta labang ke ajo langmesen ma langno dak pusitame neliphan comment box along nangthanlo te neli abang nanglitum aphan nang reply un-e lason ma. Te don marlitum, nanglitum aphrang video abang langthu bom de. Don marlitum, non abang ke apor ke 4:54 lo. Lapen non do Lokhi Puja mati di, anek angsam la jitu Arnam hem along kechardom chardi la ho la saki do meeting prang lo. Pini Lokhi Puja mati di, nanglitum ta kadokave ta son Arnam hem along chardom bom mati di neliphan. Langtha jin aro di. Khori ta kaitanglo, dhup ta kaitanglo boli. Koni si neli nanglitum aphan nangkepaklang hedi, Arnam hem aso hedi, ladak si jo chardom chardi lo, photo ke ave, ladak ke photo ke bibe. Ta mane chardom bom lason si aro photo kebiji anta mane la arpong bi bonai-ik-edet mati di, laso apotsi jo. Mane photo abang bibe-edetlo aro. Hala abang ke Tulukhe arong lo, hala Tulukhe arong dak arum ta koholi ta kailo aro. To guys, non si line ta kevang la, amo pen ke line vangve, non si line vanglo, apu mo pen mondir along ke chardom chardi lo mati, non abang ke puri kebonai abang tung abang bonai bomlo, lasi lam bomlo, lasi non nanglitum aphan nangpaklang nangpo puri nangtum kosonsi kebonai ma dei. Lahai lo ke jo don marlitum, mane portha si bonai rong lo, aro kadokave aplang ko thekthek tu jo pa, thepitpi jo, pa, kema bonglong pitpi jo man. Plang ni kecho anta ipo ingkrang li mo lake, aplang kethe dukan ajo ke lahai ke plang plang ko-an chini ma nanglitum. 10 toka lo lahai ke, 10 toka ta loma longle ma, 15 toka jibon. Video abang ke aso so light ba clear weather mate ingti hong avelo, thang problem ito heta de. Koi koi kaita dolang kola. Bi ko ma hadalong kada. Jo non ta ke bonai me dolang. Isi hini thom phli pho. Throk throk siner kep sir kep kep 11 dolang. 11 chimati pothai pok chepang tang rong ko ro pini ke. Jo, kolaso ma nanglitum ketheklo neliphan comment box along neliphan nangthan-ik tha de. Jo. So guys, roti ke bonai abang ke tanglo mo pen mane apor abang thor current ta damdam abang ma thor problem hoilo tangdet hoilo ke bonai abang, lasi non abang tanglo roti mo. So guys, ne non aroti ke bonai tanglo kecho po puja lo la, akasu lo la dang jo da pini. Pini Lokhi puja ke ancho chelo puja lo, lasi la roti bonailo mati de, la roti chup si ase. Bhaji abang ke motor ma alu lapen thor ke piyaj. Lahai lo ro, anpar ke ro non lasi chopo de. Dan mane tum pini ke aro kadokave than ta. Happy Lokhi puja. So guys, good morning. Atumi video pen ke thor, atumi ajo abang ke ington ikoklo, pasi non a video abang non morning pen ako ke selam tu iklo, lasi kadokave than ta good morning nangpilo. To guys, pini ahan kecho-i pu abang ke heri chichi puja la, chichi chove damji puja la arong along, lasi chichi abang thekon tong tu le lasi lang. Chichi ke ladak si do, ladak ala arong lo pura, ladak arong. Beke ve lap lo, heta theni ni thethom pai de bon ne ke thek lo, tengke laka, la ke dingven hedi, la ekta lo. Ako ekta abang laka, laka, laka. Laka, la ekta lo, hapum hapum ekta la, theni anta choklo pini ke. Nani re, office. Anta choklo pini ahan ke. Kolong nangle-elo non dom kolong pensi nana la chichi abang ke champon lapu. Te cham la. Cham laplo non, lapen non alu lepo laso lo kot chensi. Ithur pen pomar ke dusto, akeng dam mati. Tung, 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 konat lapu-an pa lake? Konat lapu-an pa? Hadak kok pudo bo, hadak arve jangbom ju, dak arve jangbom ju, dak hedi hala lo penang geli bo, dak arum panhua lo. Ako lasi vansu dia lo. Hadak bijang kok, kok, kok puno. Ki dusto thu ke 100% ki dusto yo bua. Ya hop marong pontang lo jo, jakong rat he pidi. Hadak kok puno, bi kok, kok, kok puno, dak kok puno, kok puno, kok, kok, kok puno. Oh, good girl, good, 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 good girl. Vang, vang, vang. Bidam er vang, anai ha, chingki thume, bidam ni. So, don marli atum, pini a video ke neli ke la-ansi kangtonpo pusi kemathalo, lasi nanglitum non akimi kevang atum pulote subscribe ta kori-iknon, lapen like ta kori-iknon, comment ta nangthan-iknon, neli reply unpo. Kolason ma a video abang nanglitum aphan. Dei, lasi pini an ke bye bye lo, kurvangthu. Dei.